Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalámu aláikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja buidbar, 19 tarík Epril, 2023. Aijjar hóboror surhí. Cainar hókumotor modot Rohingyar mamela hól goríbar. Rohingyar ferecani kemor fura luksanor hálot. Suizarlandor hókumotor dair modot Rohingya refugir. HRW r ferecani ASEAN decor enzam Bormar mamela hól goríbar hálot. Amerikanar órottokar parliamentor sófor Israel ar Saudi Arobor taallukot rakíbar hálot. NUG r hókumotor aros militari zulumore bon gorí decóittare modot goríbar hálot. PDF or hamla militari moutor hálot. Amerika, Frans, Britenor hosurbon Raciar president jonalistor zulum. Aijjar hóboror kúlasa. Cainar president Jinpingor hókumotor zimmadar Mister Tang edde Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen loiyóna boiçókot mocora goijjé dé ibár modé Rohingya refugee Bormar hókumotor zulum hái Bangladecót toitta sáhara loiyé dé ítararé nizor decór modé héfazoti intizam loi izzotor sáñte wafes di faribólla Cainar hókumotor torfóttun modot gorí zaibou buliyó Cainar president Jinpingor hókumotor torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna Rohingyar mamelaré mozbut torikale hól goríbolla buli Caina de Bangladecór hókumot loi taallukot mozbut rakí muúmikká ham gorí zaibou dé yíanor fúañtiyóna Rohingya ókkoloreyó kemor bútore asé dé ítararé héfazoti intizam loi rakíbolla yó modot gorí zaibou buliyó Cainar hókumotor torfóttun hoiyé. Yían óiye dé UNB report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee toitta camp Leda area modé raitor 12:30 baze asimboror uore oin dóriyóna 30 cánor uore foijjonto Rohingyar camp ókkolor gór zoli furi sáiyo giyói buliyó Rohingyar torfóttun ferecanir sáñte aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna endilla kisímor din bodin raitiyar thaimor modé oin dóri aiyé dé yíanot Rohingya ókkolottún nizor jan loi tákonor modé becá-becí muckilor hálotor modé asé dé yíanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé oin dóijje dé íbar modé hozon Rohingya gáli óiye luksan óiye né aijjó sáf gorí zani no failleyó muúmikká Rohingya ókkoloré héfazoti intizam loi tákibolla dé oinottú basi faribólla buliyó kucíc goríbolla buli Rohingya daidor torfóttun aros goijjé. Yían óiye dé kemor report. ASEAN decór bútore soledde Bormar muckilotor mamelaré hól goríbolla buli muúmikká ASEAN decór sódor hísafe Indonesiar president Joko Widodor torfóttun zimma loi aileyó ehónor thaimor modé guzori giyói dé ASEAN decór sódor hísafe Kembodiyar torfóttu zimma loileyó Bormar mamelaré abas tuliyóna hól goríbolla kucícot tákileyó ehónor thaimor modé Indonesiar hókumotor torfóttun Bormar mamelaré hól gorónor modé becá-becí nizamot dehá zar buliyó insaniyotor hókkor dháin HRW Human Rights Watch or zimmadar Mises Rihan edde Mister Harsonor torfóttun Bormar hókumotor edde ASEAN decór uore ferecanir sáñte hoiyé dé yían zana giyé. Bormar mamelaré hól goríbolla buli Borma de ASEAN edde atarafor dec edde Dón Koriya, Japan loi miliyóna UN Security Councilor torfóttiyó militari ókkole decór bútore zulum goredde ítararé sáza dibolla de Bormar bútore zodi kún hórabi zulum soledde ínoré bon goríbolla buli HRW torfóttun mozbutor sáñte ASEAN edde international re aros goijjé dé yían zana giyé. Yían óiye dé ASEAN report. Myanmar Military Council edde NUG r PDF loi Bormar bútore lorai zoriya Military Council or torfóttun 80 zon foijjonto military moot óiye dé éçe bútore Thanlon cóoror modé asé dé Bormar Military Council or hawai jahaz solede héndilla tin zonoré yó PDF or torfóttun hámla gorí maijjé dé yíanor fúañtiyóna Mandalay hoóde cóor yíanor modé military torfóttun hawai jahaz loi bom felaiyé dé íbar modé decóitta manúic 4000 or uore foijjonto gór-duar félainá mojbur ói zaga ba zagar modé besára hálotor modé fori aiccé buli yó decóttar bútottun perecanir sáte ekzone hoiyé dé yián zana giyé. Myanmar NUG-r PDF or torfóttun military council or gáñthire hámla goijjé dé íbar modé becá-becí hátiyar ókkol kobza goijjé dé yiánor fúañti na Bormar military council or torfóttun NUG-r hókumot edde NLD-r hókumotor thaimor modé iskul bañdíbolla zaga ókkol raikkíl dé ínoré military council or torfóttun 3 eká foijjonto zaga besiyóna lakór uore foijjonto thiañ ókkol besi hái félaiye buli yó NUG-r torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé PDF report. Switzerlandor hókumotor daittor hottún Bormar hókumotor zulum háiye dé héndilla Rohingya refugee ókkol kemor bútore hána fina loi tokolifor hálotor modé asé dé ítararé mumikká modot gorí zaibolla buli eddók miliyonor uore foijjonto Rohingya refugee re modot goijjé buli yó Switzerlandor hókumotor torfóttun hoiyé dé yiánor fúañti na UNFP, United Nations Population Fund-or daittor hottí yó kemor bútore duk fatte Rohingya ókkolore dait beggúne miliyóna modot gorí zaibolla dé kemor bútore din bodin kún hórabi zulum ódde maiyafuaindor uore zulum ókkol ói aiyédde ínoré zoldi bon gorína kemor atarafore sóiyi salamot rakíbolla buli yó UNF-or torfóttun modot goríbolla aros goijjé. Yián óiye dé UN Switzerland report. Myanmar NUG-r hókumotor toitta President Duwa Lashi torfóttun Bormar bútore military torfóttun decóitta ókkolor uore hámla gorí kún hórabi zulum gorí decóittare mari félaidde yiánor uore international torfóttun zani faribólla dé, diyan dibolla dé Bormar decóitta ókkolore modot gorí faribólla héndilla torika loi ham gorí zon becá-becí zoruri buli yó NUG-r presidentor torfóttun Bormar decór bútore siyasi daidor ókkolore aros goijjé dé yiánor fúañti na Asia Pacific Professor Doctor Mimi Wang-or torfóttun yó Bormar bútore military hókumotore hótom goríbolla decór bútore hátiyar dujjire dai beggúne miliyóna ham gorí zadde óile Bormar military re hótom gorí faribór rasta asé buli yó duniyar insaniyotor hókor daittor hottún báfa sinta goré dé profesoror torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañti na military ye zulum goré dé mablaré Indonesiar torfóttun ASEAN decór sodor hísafe zimma loiyóna ICC modé foóñsai don zoruri buli yó hókor daittor hottún aros goijjé. Yián óiye dé RFA NUG report. Americanor hókumotor President Joe Bidenor hókumotor uorottekkar parliamentor zimmadar Mister Grahamor torfóttun Israelor modé sófor goijjé dé íbar modé Israelor Prime Minister Netanyahu loi boithókot mocora goijjé dé yiánor fúañti na Saudi Arab edde Israel loi taallukot rakíbolla buli Americanor hókumotore de Saudi Arabor hókumotore hoibolla buli Israelor hókumotor torfóttun Americanor uorottekkar parliamentor zimmadarore aros goijjé dé yiánor fúañti na Americanor President Joe Bidenor torfóttun Saudi Arab edde American loi taallukot mozbut rakí decóre torki gorí ham gorí zaibo buli yó Saudi Arabor ambassadorore boithókor sáte mocora goijjé buli yó Americanor Presidentor torfóttun hoiyé dé yiánor fúañti na Saudi Arabore yó Israelore decóitta mani loibolla buli aros goríle yó Saudi Arabor hókumotor daittor hottún Folostinor mabla honókka hól noóibor age Israelore dec hísafe mani lowa nozaibó buli yó Saudi Arabor torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Din bodin Folostin edde Israelor bútore bari aiyédde mabla yiánor uore zoldi hól gorón zoruri buli yó Saudi Arabor torfóttun hoiyé. Yián óiye dé international report. Alaikum, añár nam Mohammad Zaker, añí Noyapara State Camp ot táki, añí safety unit volunteer, Action Aid ot ham gorí, ibá añár bái colleague, ibá Abu Toyob, añára dini bái ki goijjí, añí zokon oinor mazé, zokon oinor zohóde fúinni, tokon añí spot ot giyí, spot ot zokon giyí duwá fua oinor bútore, zokon añí fua dini aní baicót, añár thaimor mazé ki ói giyé goi, haçe giyé goi. Zokon haçe giyé goi, añí haçe giyé de yián no báfi, añár komor fuain zokon furi zargoi, añí oinor bútore góli goi. Añára sob somoi ki táki, alert táki. Zeró oin dóribar, añára ki gorí, zafai fori, ere zai añára. Sob somoi añára alert táki. Añára Action Aid volunteer. Ehón hontikká dóijjo, onora ki ki zinis háraiyón onora? Añára to giyóre mani kessú nai, eri badan oni góror mazé accíl, eri beggún sá gori hote giyóre kessú nai, eri raitot mamla mazé honde añára ki bana? Onora honde thaimot onora hondilla laiggé? One se honde hoto na. Honde thaimot honde laiggé, honde laiggé? Honde thaimot añára futtor dagottu eskulottu dóijjo. Eskulottu, eskulottu. Eskulottu dóijjo de. One eskulottu dóijjo de? One eskulottu dóijjo de. Accá, ó eskulor mazé ki maincé rana, rana to rani há naki? Na, na, kessú no há, kessú no há, manúic uddá no táke. Eskul dóra diye. Eskul dóra diye de. Ji? Kessú no táke héçe. Eskul dóra diye de na? Eskul dóra diye de, dóra diye de. Accá, hon tará dóra diye lage onottún? Añára bazi ki hoi? Onor, añí actually onor iba ki, ó to onor ki hon ki acá goró hon, onor zodi iyanor modde? Iyanor modde hon acá gorí, tai to hon ki kessú hoi no fari ne? Ji. Iyanor modde ar hóro gór, ar gór óilde hálor ókule. Ji. Tarfore ehón añára untú aite aite aiccé de beci bák, noya gín aiccé beci bák. Kemforin beci aiccé, kemforin beci sai, só. Accá, onor gottu ki ki nela faijjó ne? Aijja kessú loi, nela no fari, ekkán to kessú nela no fari. Onor gottu hono Russiar President Putinor hókumotor torfóttun lorai gorí Ukrainor torfóttun cóor diyanore kobza goijjé de Kherson de Luhanskor modde Russiar President Putin sófor goríbar asé buliyó Russiar torfóttun elan goijjé de yiánor fúañtiyóna Americanor hókumotor journalist ekzon zibar nam Wall Street Journalore 44 decór torfóttun Russiaye bon goijjé de yiánot hosúr bon diyé de dec inor nam dóijje de Canada, France, Germany, Britain, America de aró dec ókkole sign goríyona elan goijjé de yiánor fúañtiyóna. Russiar hókumotor torfóttun becabeci decóttiya de baár decór journalist ókkolore dómki diyóna, ziyól mari becabeci zulum ókkol gorédde inor uore zoldi bon goríbolla de journalist ókkolore eri dibolla buli UN or torfóttun Russiar hókumotore yó aros goijjé de yián zana giyé. Russiar modde asé de sóiyi torof loi Russiar decóttolla journalist hísafe ham gorí aiyé de Mister Vladimirore 25 bosór foijjonto Russiar hókumotor torfóttun ziyól maijjé de yiánor uore yó perecani zahér goijjé. Yián óiye de Russia Al Jazeera report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.